Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Lasi pini abangke ilitum khei kesung alam labangso video si neli selampo lapen chokche lele do-an pusitame nanglitum diyapo pusi ningthilo. Neli video kaselam nangkok labangke ilitum Karbi akhei atum kemang ason dopik lapen ilitum kabor-i tame dolo, bonsitame ilitum kecho nang angthek abang chetheklongle labangke kopi apot ma pulote neli laso video along than paklarpo lapen nanglitum kelang abang le pajut thornon. Ante a video le pangcheng penang ilitum pader nangnelo. Kechengsi mate number one labangke ilitum dhorom alam le chethan damnang. Ili Karbi akhei atum ke dhorom abang pathepik lapen ajok Karbi akhei ning isi kedo-i thekthe lata esonlo. Karbi Christian do lapen Karbi Honghari do lapen Karbi Aron Kimi do lapen kaprek kaprek akhei adhorom kerim mate non Karbi akhei atum abang nangbatpik khangjanglo. जय जय राधा रमण हरि गोपाल जय जय। Laso ajok Karbi akhei atum ning isi kedo-i thekthe lata isi angring lo. Lapen Karbi akhei atum kachiputot, kachingnekchoi, kachisorsa lapuson tame dhorom alam pen ilitum vangjuilo. Amatsi kemang ason kechun-i un-eji angthek ke ladak ta esonlo don atum. Lasi chokche lele do-an pusitame nanglitum diyanon, neli labangso a video along labangso alam arjan bonai detlo. Number hini labangke ilitum Karbi akhei atum song dopik khangjang. Song ko-an ma ke-ong, kemang ason ta la-ansi kechunche ke-ong. Lasi ilitum mathadam nona, Karbi akhei atum song dopiklo, neli amen pudamdetlo, sita ilitum kemang ason chunchedet titi. Eson pen mathadam pulote song ko-an ma ke-ong, kemang ason kechunji ta la-anlo ke-ong. Bonta chunchedetlo khei kemang ason. Lasi ilitum damtang Kheroni along tame ilitum khei anokbe atum areng kesodam ilitum kachesong prungset erset ilitum dunlo. Sitame hadak ta ilitum kechokche mate kelele angdengsi dokok. Eson pen pudamlo pulote ilitum council along kangni atum aphansi akoi pime. Sita council along kedo ke bang ansi dolo. Ilitum Karbi akhei aratsi ke-ongla. Sita ilitum kachesongdam pen ilitum kechunji angthek pusitame ilitum chetheklongle. Lake ilitum Karbi aratsi kechokchelo, ilitum Karbi akhei atumsi kachetong thekthe mate kachingrum thekthe ajoksi kechun-i-edetlo. Council along kangni ke Karbi akheilo, bonsitame aphai kom-o. Ilitum Karbi arat atumsi aphai ke-ong. Sita ilitum kachesong mate ning isi kedo thekthe ajok last angdenglo labangke, mate kejutsi angdenglo. Ilitum chechinilaplo. Karbi akhei atum dhorom kerim ko-an ma aphai ke-ong, lapu-anlo Karbi akhei armu kekom. Karbi asong ko-an ma ke-ong, Karbi akhei atum kachingrum la-anlo kekom. Athe dhorom ta chipudet lapen song ta chipudet ajoksi ilitum Karbi akhei atum aphai abang nangkombomlo don atum. Lapen ilitum chesong ko-an ma ke-ong, la-ansi armu kekom pu ason council along kangni atum pusitame nangpherere ajok pining 2025 keva-e ahut pusitame Karbi akhei atum kedo adim abangsi eviction klemlo lapen non abangke ako Ambani si Karbi Anglong longle nangcherai thulongpo pusi ilitum ke chethek thulonglelo. Kachesong kopi ale si dolang don atum. Kachesong ta kelak thuthelo. Arnisi ta ilitum adak mate apor che-en longlelo, ilitum Karbi akhei atum mate Karbi anokbe atum pini ke hapu chesongpo, pini pu chesongpo, pina pu chesongpo pu arnivang ta dokok sangkok ke sita ilitum kechun angthek ke ilitum chetheklongle. Lasi Karbi akhei atum mek prangnon, Karbi ning isivet donang, dhorom chipu nangnelo, ilitum song chipu nangnelo. Lasi pini a-video abang la-an chotlo, nanglitum aphan dome thakme kardom lapen kurvangthulo laso video along nanglangdun thor apot, lapen jongsi akimi dolang pulote subscribe dunnon lapen like comments pinon. Ante la-an chotlo, kardom.